Narendra Modi go back. Himanta Biswa Sarma go back. Narendra Modi go back. Himanta Biswa Sarma go back. Tuliram Ronghang hai hai. Tuliram Ronghang hai. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang. Tuliram hatao, Karbi Anglong bachao. Tuliram hatao, Karbi Anglong bachao. Tuliram hatao, Karbi Anglong hatao, bachao. Mahila Congress zindabad. Karbi Anglong Jila Congress Committee zindabad. Langpher Mandal Congress Committee zindabad. Langpher Mandal Congress Committee zindabad. Langpher Youth Congress Committee zindabad. Thank you. Tuliram Ronghang murdabad. Tuliram Ronghang murdabad. Tuliram Ronghang murdabad. Tuliram Ronghang 100 কোটি টকা CBI তদন্ত লাগে। তুলিৰাম ৰংহাং 100 কোটি টকা কেলেংকাৰী CBI তদন্ত লাগে। তুলিৰাম ৰংহাং হায় হায়। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা হায় হায়। নৰেন্দ্ৰ মোদী হায় হায়। নৰেন্দ্ৰ মোদী হায় হায়। BJP go back. BJP go back. BJP go back. Himanta Biswa Sarma হায় হায়। নৰেন্দ্ৰ মোদী go back. Narendra Modi হায় হায়। তুলিৰাম ৰংহাং হায় হায়। তুলিৰাম ৰংহাং হায় হায়। ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ। ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ। ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ। Indian National Congress জিন্দাবাদ। কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ কমিটি জিন্দাবাদ। লাংফেৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি জিন্দাবাদ। লাংফেৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি জিন্দাবাদ। লাংফেৰ Youth Congress Committee জিন্দাবাদ। Thank you. Langpher Mondol Congress lapen Singhason Mondol Congress ahin pen nanglitum aphan kadokave aphanta labang nanglitum a-channel aphan ansose pachethangji aphan kardom pajirlo. Te pini nelitum throksi block heri do, block do, block Congress do, labangso block under nelitum pini ladak non het kedo abangke Langsomepi lapen Singhason. Lasi kadokave ta rat atum ta chinilo, non non lake nelitum kaningje alam kalilo. Social media along ilitum ko-an ma ketheklong, laso alam abangke ilitum kadokave Karbi akhei ba ladak Karbi Anglong kedo-an kaprek kaprek akhei atum pusitame chini nangkok je ladak 100 kuti sose ilitum Tuliram Ronghang CEM labangso ahem asor aporiyal atum amen pen alanglitum akam keklem, ko-an dong keklem ne keklemkle ne nanglitum kadokave ta chinilo. Diphu town koson loma ba 17 kuti atangka pen labangso 17 kilometer labangso atovar ta la ni throksi pensi kepatang pu lahai alam ta dolo. Lasi kadokave ta ilitum ladak kam keklem, ilitum dak contractor atum punoi jat punoi akaprek atum a-contractor atum ke avedet thakthaklo. Lasi la alanglitum chepho chero CEM EM atum ko-an ma la chepho chero atum aphansi atangka kevine akam ta pichotlo. Laso akam angbong ilitum ta chinidun nangpo, kadokave ta arjudun longlo je labangso akam klem ma klemkle ma lahai abangke ilitum kadokave theklong porlo, keklemtang adim alongsi klem lethot lethot lahai alam ta ilitum arjudun longlo. Lasi labangso alam abang non ilitum rong rup kadokave sarlar atum anta chini nangpo je ilitum non bojar town anta ilitum tangka poisa kave, ilitum along ta khali tax asitin akene along ta tax si bat thailo, lapen tax le ave te ipipe te ilitum akam asi longle, lapen non ilitum bank along pun arnivang sarpimar atum aphan pine atum anta toi kene kaiketa dolo sita lahai atangka kipi pine pu abangke lahai abangke ilitum kaita thekdun longlelo. Alanglitum aphan thang akam ave pinsi lason padamrelo, paklemrelo, padomrelo, lapen arong arong hemso kipi lahai along anta ilitum ladak alanglitum BJP atum keklem kacherapdun atumsi konatma ama aphan ma hem kipi labangso ahem along kechengsi 3000 pen danglok ho akam chetang an 25,000 an anta alanglitum kirungdun labangso akene ta dolo. Lasi ilitum chematha nangpo, Congress sorkar ahut, aphrang phrang Congress sorkar atum kachari rong rup ahut, kachari ahut ta sitame ilitum Congress sorkar atum abangke kadokave ta tangka pu pini abang rong asor along abangke tangka hangde. Sita non abangke along tin akam along mata tangka hangdun-et lapen la non ilitum ladak sakori punoi, ladak Karbi Anglong CEM EM atum kipi undet asakori ta dak ke non epinedetlo, kadokave ta Assam government masi nangklem ronglo. Lasi aphrang phrang a EM CEM atum ladak high school pen danglok ME school, LP school, four grade anta ladaksi sakori anta pini anta daksi pi-et. Sita non ki-un-e kopi akaron athelo, labang alanglitumsi chinipo. Lason le matha damlo pulo tangte lake ilitum a power ke lake Dispur kachijordam nangnaklo. Lasi kadokave donmarli atum mathanoi, non ilitum atangka asakori enduni pusitame lakh lakh atangka komat aphan pidampo, pidamdet ta longji ma longle ma, lahai alam ta dopik. Lasi kevangji arni an alang abangke ilitum kadokave ta la thek muchot re muchot atum, thek aphan chematha thekchot atum, lahai atum aphan le ilitum vote pidun nang, lapen ke pehaidun nang, ilitum nanglitum matha pamenoi. Lasi nelitum ke non ta la Congress alongsi dolo, Congress pen pahaidunlote lason ala akam keklemji aphansi nelitum kaita ining dolo. Lapen ke nanglitum ta nelitum along nangcherapdunnoi, mo ansose avarsai kelongji aphan ilitum eso isu ta thetanglo jatanglo. Laso pensi nanglitum nangchunrilo, nanglitum ta non ke matha kirla nangpo, matha pame nangpo pusi nanglitum nangchunrilo. Kardom. কংগ্ৰেছৰ উদ্যোগত আমি শেহতীয়াভাৱে যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো দুৰ্নীতিৰ কথা নিউজে পেপাৰে পত্ৰে ওলাইছে, সেইখিনি আমি প্ৰতিবাদ জনাইছোঁ। আৰু এই দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰ, বিজেপি পাৰ্টীৰ যি লুণ্ঠন ৰাজ চলাই আছে, তাৰে বিৰুদ্ধে আমি প্ৰতিবাদ জনাই কিনি আজি ইয়াত আমি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলো ব্লকত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে আৰু আগন্তুক দিনত আৰু আমি জোৰদাৰভাৱে ইয়াৰ প্ৰতিবাদ জনাম এই বিজেপিৰ চৰকাৰৰ যিটো দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰৰ বিৰুদ্ধে। আপোনালোকৰ সকলো চেনেললৈ ধন্যবাদ থাকিল আৰু আপোনালোকৰ জৰিয়তে সকলো কথাবিলাক ৰাইজৰ লগত দাঙি ধৰিব বুলি আশা ৰাখিলোঁ। তে কথাটো একেই, আমি এইকেইদিন ছ'চিয়েল মিডিয়াত আজি এমাহ দুমাহ ধৰি আমি যিবিলাক ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাই আছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো ঠিক একেই 100 কোটি টকাৰ যিবিলাক অসম প্ৰদেশৰ পৰা, হেৰিৰ পৰা, অসম চৰকাৰৰ পৰা যিবিলাক আবণ্টন দিয়া হৈছিল, এইবিলাক কামৰ সঠিকভাৱে এইটো ৰূপায়ণ নোহোৱাৰ কাৰণে আজি আমাৰ অসমৰ বিভিন্ন দল সংগঠনৰ মানুহে কৈ আছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram ৰংহাঙক আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী দেৱে ATM নিচিনা ব্যৱহাৰ কৰিছে বুলি সকলোৱে আপোনালোকৰ চেনেলতে জ্ঞাত, আমিও শুনিব পাইছোঁ, আমিও জানিব পাইছোঁ। গতিকে এইটো আচলতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ টকা, যি টকা আমাৰ গাঁও ভূঞে যিটো বিলাব লাগে, সেইটো তেনেকুৱা হেৰি নহ'ল, ৰূপায়ণ কৰা নহ'ল। যে কেইজনমান মুষ্টিমেয় মানুহৰ কাৰণে এই বা দলৰ মানুহৰ কাৰণে তেওঁলোকে সেই টকাটো ব্যৱহাৰ কৰিছে। গতিকে আমি ধিক্কাৰে ক'ব বিচাৰোঁ যে আগন্তুক আহি থকা দিনটোত আমাৰ বকলীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেই কাৰ্বি আংলং, গোটেই অসমৰ মানুহে জানিব লাগিব যে আমাৰ অসমৰ টকা যিবিলাক সঠিকভাৱে ৰূপায়ণ কৰিব পৰা নাই আৰু সেই টকাবিলাক উপযুক্ত ব্যৱহাৰ কৰা নাই। যিহেতু কেইজনমান মুষ্টিমেয়, তাৰমানে তেওঁলোকৰ অংগী ভংগীৰ যিবিলাক ঠিকাদাৰ, তেওঁলোককহে আবণ্টন দিয়া হৈছিল। কিন্তু আগত কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ দিনত ইয়াত আমাৰ গাঁৱলীয়া জনসাধাৰণক 5 লাখ টকাৰ পৰা 10 লাখ, 15 লাখ টকাৰ কাম আজিকালি সেইটো নিষ্পত্তি হৈ গৈছে, মানে নাইকিয়া হৈ গৈছে। আৰু সেয়েহে আমাৰ এতিয়া বকলীয়া টাউনতে হওক বা কিবা ডকমকাতে হওক, সকলো ঠাইতে আমাৰ গাঁৱলীয়া যিবিলাক 15-16 লাখ টকা কাম কৰা কণ্ট্ৰেক্টৰ নাইকিয়া হৈ গ'ল। আৰু আজি যিবিলাকে কণ্ট্ৰেক্ট কৰিম ক'লেতো কোটি কোটি টকা কাম কৰিব পাৰিব লাগিব। সেই মৰ্মে আপোনাৰ লগত ডকুমেণ্টছ পূৰা থাকিব লাগিব, তেতিয়াহে কামটো কৰিব পাৰিব। যদিহে কৰে, আপুনি নিবেদিতা দিওঁতে যিটো পাই যায়, তেতিয়াও ক'ব যে যদিহে আপোনালোকে দলত যদি কিবা দলৰ লগত যদি কোনো হেৰি নাথাকে, যোগাযোগ নাথাকে, তেতিয়াও কাম কৰা শেষ হোৱাৰ পিছতো টকা নোপোৱা হৈ যায়। তে বেলেগ মানুহে, জেনেৰেল মানে মানুহে কেনেকৈ তেতিয়াহ'লে তেনেকৈ কাম কৰিব? গতিকে কোনেও আজিকালি লোকেল কণ্ট্ৰেক্টৰ নাইকিয়া হৈ গ'ল। আৰু যিটো মুষ্টিমেয় যিবিলাক কাম কৰিছে, তেওঁলোকৰ মন্ত্ৰী, EM বা MLA, তেওঁলোকৰ অংগী ভংগীসকলে কাম কৰিছে আৰু তেওঁলোকে বিল পাব নে নাপাব সেইটো আমি নাজানো। কিন্তু আমাৰ ইয়াত যিবিলাক ৰাইজৰ যিবিলাক এতিয়া দোকান পোহৰে আমাৰ টকা পইচা নাই, একো নাই, মানে ৰাইজৰ আগত, ৰাইজৰ লগত মানে টকা পইচাই নাই। গতিকে আপোনালোকে ৰাইজে চিন্তা কৰক। আপোনালোকে ভাবিব পাৰে আমি আজি কংগ্ৰেছ দলৰ হৈ আমি ইয়াত প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। সেই প্ৰটেষ্ট কৰাত আমাৰ মানুহ সংখ্যা কম হ'ব পাৰে, কিন্তু জানিবলৈ পাৰিছোঁ এইকেইদিন আমাৰ লগত বহুত ৰাইজে যোগাযোগ কৰি আছে যে আপোনালোকে অলপ সময় ধৈৰ্য ধৰক, আমি আহি আছোঁ, আমি আপোনালোকৰ লগত থাকিম। এনেকুৱা দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰৰ চৰকাৰ বা মানুহৰ লগত আমি নাথাকোঁ। গতিকে আপোনালোকে অলপ ধৈৰ্য ধৰক বুলি আমাক অনুৰোধ কৰিছে। সেই মৰ্মে আমি আজি ইয়াত মাত্ৰ দুটা, এটা ব্লকৰ পৰা মাত্ৰ দুটা মণ্ডলহে লগ খাইছে, সিংহাসন আৰু লাংফেৰ। গতিকে আমাৰ মানুহ কম হোৱাটো স্বাভাৱিক। গতিকে আমি আজি লুম্বাজং ব্লকতো আছে। লুম্বাজং ব্লকতো আছে, গোটেই সাতটা ব্লকতে আমাৰ আজি প্ৰটেষ্ট হেৰিটো চলি আছে। গতিকে আমি ইমানতে কৈ সামৰণি মাৰিম।